Moms, pernah nggak sih dengar anak tidur sambil ngorok dan menganggap hal itu biasa? Padahal tidur ngorok pada anak bisa jadi tanda kualitas tidurnya kurang baik loh. Kalau dibiarkan bisa berpengaruh ke tumbuh kembang dan kesehatan si kecil. Salah satu cara sederhana yang bisa moms lakukan adalah memastikan posisi tidur anak tetap nyaman dan aman. Aku sendiri sekarang pakai Moro Bantal Baby, bantal khusus bayi untuk mendukung posisi tidur kepala dan leher si kecil. Jadi tidurnya lebih nyenyak dan bebas ngorok. Yuk mulai lebih peduli sama kualitas tidur anak. Jangan anggap ngorok itu normal dan pastikan si kecil tidur dengan nyaman pakai bantal dari Moro Baby.